PWF Assembly ṭawngṭai ruol hun, ni 5, thla 8, kum 2021, Ningani. Thucha ngaithlakna ei nei ding a nih a. Hi thucha buotsaitu, ziektu chu Doctor Lalnghakṭhuomi, Professor ATC a nih. Thupui: Covid-19-in nuhmeihai a nghawng dan, Pathien thua inthoka thlirna, ti a nih. Thuhma: Sam ziektuin mihriem hi mak tak le ropui taka siem ei ni thu a hril hi an dik hle el. Hma tienga thil hung tlung dinghai hre thei pei dinga siem chu ei ni naw a. Amiruokchu Pathien lunginsietna hnuoia ei chunga thil hung tlung taphawt tiem thiem ding le a dit zawng anga um dinga siem ei nih. Covid-19 hripuiin khawvel chawkbuoiin mihriem hringna hieng ang lawma tam sut a ti, ti hi tukhawmin ei hriet nawh. Natna hrik chi tirekin hausa le rethei, sakhuo, ram le hnam, nuhmei pasal thlier hran loin a mi bei a. Khawvel hmun tina indarin mihriemhai nunphung a her danglam nasa hle. Mani ina intawmin hmur ei tuom bawk a, kut sawp fai, thaw makmawa neiin, mani mihriempuihai le umzie nei takin kar inhlatin ei um ta a ni hi. Hun iemani chena inthok biekin khar a ni a, nunphung thara nawr lutin ei um a, ruol le pai le sung le kuohai le chuonghai le khawm chun ei inpaw thei ta naw a. Hi hripui hin ei khawtlang nun, fak zawngna le sakhuo nun nasa takin a nghawng a. Chuleiin chun hun ei hmang pei dan ding khawm ngaituo thiem an tak hle. Tuta ṭuma hin hripuiin nuhmeihai a nghawng dan le Pathien thua inthoka thlirin nuhmeihaiin iengtin am ei lo hmasuon ve ding ti ei ngaituo tlang ding a nih. A pakhatna, Covid-19-in nuhmeihai a nghawng dan ṭhenkhat. Hripui hin mipui mimir le fak zawngna kawng dang dang a tawk buoi nasain, khawtlanga nuhmeihai ngirhmun khawm a tarlang vieu el a. Hripui doin nuhmei tam tak chu a hmatawnga an ṭhang a, chu bakah mani insung khura sinthawin an buoi ve em em bawk a. United Nations Women chun hun khir tak ei tuok hin sum le pai thaw suok a suk harsa a. Pawl anga chenna in tawp chin a lo nei a. Hieng ang huna hin nuhmeihai chunga a nghawng hi a nasa bik a nih. Mihriem ngirhmun a derthawng changhai, buoina hung um changhai le rikrum thila a hung tlung chang hin nuhmeihaia a nghawng hi a nasa bik zie an lang. Nuhmei hmasawnna ding a sukhrat naw pha hlak niin a tarlang. Hi hripui hin nuhmeihai ngirhmun a hma nekin a suksiet lem niin an lang. Finlay Bus le midanghaiin suibingna research an neina chun, sinchanna, hriselna thlak hnuoina hai le insawrluina, naupai leia thi, thina le nunrawngna annawleh kutthlakna a pung ti a tarlang bawk. Hienghai hi lungrila hre zingin hripuiin nuhmeihai a nghawng dan lo thlir tlang ei tih. Khawvela hin thil harsatna, pangngai lo thil harsatna iemani hripui dam a hung um chang hrim hrimin nuhmeihaiin an tuor nasa bik amanih ti dingin a um a nih. A pakhatna chun, ina intawm hin nunrawngna, kutthlakna a sukpung. Ina intawm hin nunrawngna annawleh kutthlakna a sukpung ti a nih. United Nations Secretary General Antonio Guterres-in April thla bul kum 2020-a a hrilna chun, Covid-19 hripui leia inkharkhip lockdown hin khawvel puma nunrawngna annawleh kutthlakna namen loin a sukpung a ti. United Nations sut danin Kawppuihai laka tharum thawna hi zaa 20 inthoka 30-in a pung a. Nuhmei tam tak ta dingin inkharkhip annawleh ina intawm ti thu hin ralṭitna an tlungtir sa nghal bawk. Lina Abiraf chun inkharkhip leia nunrawngna annawleh kutthlakna chungchanga thudawng message a pung nasain nuhmeihan nunrawngna laka himna le nun zalen an nei chu an chan nasa hle a. An taksa le hringna ngei chunga thuneina le a ti a nih. Nasidin mit hang inlen kuol vel inla, India hmarsak ringawta khawm hin to ṭawk ṭawka tuor hlawk hlawk nuhmei tam tak um mei an tih. Hieng nuhmeihai hi inṭhe ṭi lei le sungkuo inzaumna humhim nuom leiin an ṭawng suok ngam naw a nih. A pahnina chun insung sin le midang ngaisak. Insung sin le midang ngaisak nuhmeihai hi nau le te enkawl a, naupang inchuk lai enpui le insung sina mawphurtu tak an nih. World Economic Forum COVID Action-in a tarlang danin mihriem inlaichinna vawnghimtu chu nuhmeihai hi an nih. Khawvel puma hin hripui dona kawnga zaa 70 zet a hmatawnga ṭhanghai hi nuhmeihai nia sut a nih a. An chanvo ruok chu a tlangpuia sutin a nep lem niin an lang. United Nations Women chun sum le pai a thlaksietna hin pasalhai nekin nuhmeihai a nghawng nasa lem a. Kum 2021-a chun hi hripui hin khawvel pumpui, khawvel mipui maktaduai 96 retheina a hnuk lut ding a nih a. Tuortu maktaduai 46 chu nuhmeihai ning an tih. Hi lunginzingna tlung mek dangchat dinga ṭanlakna hin nuhmeihai intungdingna dinga sinthawna a sukhnuoi a, insunga sin a suktam pha lem a nih, tiin a tarlang a nih. Point pahnina chun Pathien thu thlirna inthoka nuhmeihan COVID-19 ei hmasuon dan ding. Pathien thu thlirna inthoka nuhmeihan COVID-19 ei hmasuon dan ding. Hripui COVID-19-in nuhmeihai harsatna a sukzuol mek lai hin Pathien thua inthoka thlirin iengtin am hripui hi lo hmasuon ei ta? Hi hripui lei hin thlir bikna, nunrawngna annawleh kutthlakna le harsatnahai lo um sien khawm, hripui bo hnunga ṭha taka ei khawsak nawk theina dingin hmathlir neia ngaituona hmang a poimaw hle ding a nih. Chuong anga hma ei lak dan ding ṭhenkhathai lo ngaituo tlang ei tih. A pakhatna chun tuorna khawvela ngaituona thara Pathien ngaituo. Tuorna khawvela ngaituona thara Pathien ngaituo. Hripui COVID-19 inleng leia maktaduai 2 zet an thi a. Maktaduai 80 chuongin natna an tuor a, lusun beidongna le buoina kara Pathien hi khawlam a um a ti le, hi hripui inleng hi Pathien hremna a ni am ti indonna in mi tam tak ngaituona a hluo a. Khawvelin hun harsa a hmasuon mek laia miin Pathien a zawng hi thaw dan kawng khat a nih. Hi hripui hi tuor hlaum tak ni sien khawm, khawvelin harsatna a tuok laia nasa tak ruok chu a ni nawh. Ei Pathien hi a pangngai zinga tuorna khawvela indikna le hmangaina Pathien a nih. Ei tuorna min ṭawmpuitu le ei kuoma um Pathien um a nih. Alex Gary chun hripui inleng lai hin Pathien chu mihriem nuna le thil tuok tinrenga hmu dingin a um a nih, a ti. A ṭha em em a nih. Hripui khawvela an lenga nasa takin nun dan pangngai, nun dan phung a chawk buoi a. Chuong kara chun ei um khawmin thlaphanga beidong el ding ei ni nawh ti hi ei hang hriet thar ei nuom em em el a. Tina Mosie ṭhuoitu kha a hang thin, a thlaktu ding, a hnungthultu ding Joshua kha Pathienin Mosie hnungthultu dingin hang ruot khan, Joshua kha a mihriem nina taka chun a huphur em em el a. Kha mawphurna kha a phur hne khawm an ring naw ning a tih, a mihriem nina taka chun. Amiruokchu Pathienin thu hril pek dana chun Mosie, ṭhuoitu ropui Mosie kha thi a. Amiruokchu Mosie thil ropui tak tak inthawtirtu le ṭhuoitu ropui Mosie kuoma um Pathien kha a thi naw nih. Chuleiin Joshua kha ṭi lo ding le huoi taka, huoisen taka, hrat taka um dingin Pathienin a ti a. Chuongchun Daniel khawm sakeibaknei puka umpuitu kha Pathien a nih a. Chuongchun a ruolhai Sadrak, Mesak, Abednego hai meipui sunga umpuitu kha Pathien a nih a. A umpui lei khan an samzai khat khawm mei khan a kang naw nih. Chuleiin uma Pathien kha a la danglam ngai naw a. Hi hripui nasa takin khawvel an leng a. Chuleiin chuonghai kara chun beidonga inrum hlawk hlawka manga kurin kuk el ding ei ni naw a. Uma Pathien kha hi hripui an leng lai khawmin ei kuoma um zing a nih ti hi hrein Pathien be pawp dingin ei infiel bawk a nih. A pahnina chun tuortu Isu hliem tuor khawvela. Tuortu Isu hliem tuor khawvela, suffering Jesus in the wounded world ti a nih. Hripuihai, tuorna le tuorna ei ruolhai, ei sung le kuo le khuo le venghai chunga tlung ei tuorpuiin ei inṭawmpui a, hripui leia ei hmangai lo fe tahai ngaia inrumin mani sungkuo himna dingin theitawp ei suo a, hi ruol ruol hin khawvel pumpuia ei mihriempuihai an hlutna inzaumna peihmang peka um le sukretheia umhai ei hriet zing a, hliem tuor khawvel hin sukdam a mamaw a nih. Isu hi rinum tuorhai tuorpuitu a ni thu Mathai bung 5 chang 4-a ei hmu a. Tuorna le thina lo hraw thleng ta, hmangaitu Isun ṭaphai ṭappuiin rinum tuora inrumhai a tuorpui a, ei lunginzingna a mi inṭawmpui a nih. Makharin ei um nawh. Covid-19 hripuiin khawvel a sukhliem a, hliem tuor khawvel le mimal nuna tuortu Krista hmel an lang chieng a nih. Ei ringna le beiseina innghatna ruok chu sukdamtu Krista a a nih. Peter thawn khatna bung 4 chang 24 khan ei hmu a nih. Pathumna, Pathien ei ringna suknghet hun a nih. Pathien ei ringna suknghet hun a nih. Mihriem hringna nuoi bo thei hripui laka derdep mihriemhai hin beidongna khura inthokin mani ta ding le hripui dona a hmatawnga ṭhanghai ta dingin Pathien ei ko a. Kum tam liem ta a Pathien mihan hripui inleng kara an mihriempuihai enkawla an sawmdawl ang khan, vawisuna hripui leia natna tuorhai le fak le dona lunginzing le beidonghai eini laia mi tam takin ei sawmdawl a nih. Hripui leiin ṭitnain a mi man a, hma tieng hun iengkhawm ei hriet thei naw a, don thei lo indonna tam tak ei nei a. Hi hun ngei hi Pathien ei ringna suknghet hun a nih. Hringna tam tak chan ta inla khawm zam se el ding ei ni naw a, hi natna hrik hin a mi hne el ding a ni nawh. Pathien thu chau naw chu iengkhawm um sawng ding a um naw a. Hripui hin re hun la nei ngei a tih. Ringtu nuhmeihan ei hmelma chu tu am a nia, ieng am a ni ti ei hriet a, tu am ei ni ti ei inhriet chun Pathien thua inthok hin hi hripui leia tuorna le harsatna hi var tak le remhre takin lo hmasuon thei ngei ei tih. Hi hun harsa tak ei hraw mek lai hin Pathien hrietpui loin iengkhawm a tlung ngai nawh ti hre nawn nawk ei tiu. Pathien hun tiem le thil tum hre dingin ei hratna sukderin sukthar nawk ei tiu. Lalpa nghaktuhai ruok chun an hratna suktharin um a ta, ti a ni si a. Zawlnei Isai bung 40 chang 31-a chun ei hmu a nih. Lalpa nghaktuhai ruok chun an hratna sukthar an ta, ti ei hmu a nih. Chuleiin hripui inleng lai hin kawr inkuka, beidonga, hlu se loin Pathien koin, Pathien be pawin, hi hripui hi re hun, bo hun a lo um ding a nih a. Pathien thu ruok chu um sawng a ta. Hi hripui hi re hun a lo um ding a nih ti hi hre zingin, Pathien rawnin, Pathien be zingin, Pathien be pawp hi a poimaw a. Pathien inchettir, Pathien inchangtir hi a poimaw a nih ti hi ei hang hriet thar nawk ei nuom a nih. Pathienin thu ei renga chana thar takin mal mi sawm pek raw se. Amen.